Cascade. Il suffit de le prononcer pour que la chute d'eau apparaisse dans son ensemble accompagnée du son qu'elle produit, ou plutôt de l'impression que le bruit produit chez nous. Première syllabe, casse. La chute, le décrochement soudain de la nappe d'eau surprise que la terre se dérobe à son lit. La chute dans le S qu'on retrouve dans vitesse. Seconde syllabe, K. Le rebond de l'eau sur un rocher situé sur son parcours et la poursuite de la dégringolade après ce rebond. Syllabe muette de l'eau qui retrouve son lit et qui se fond dans le bassin en s'y noyant pour retrouver le cours normal de son parcours. Trois syllabes parfaites qui évoquent le bruit fracassant via le K répété 2 fois et l'aspect liquide suggéré aussi par le S. Ainsi qu'en même temps, le dessin géométrique du trajet de l'eau est esquissé. Pourquoi le A plutôt qu'une autre voyelle ? Le A ouvre vers le large alors que le O resserre. Le E est neutre. Le A donne à la cascade son caractère sauvage et libre, non dompté, comme un cheval. La transparence de l'eau aussi. Quand la cascade ne comporte plus de ricochet et qu'on ne voit pas son accomplissement car le dénivelé est trop haut, n'entendant plus qu'un grondement lointain et non plus son fracas écumant, la cascade devient chute. Cette dernière ne laisse que l'impression d'un ruban lamellaire s'écoulant calmement, chut, puis littéralement avalé par le vide, telle la lumière dans un trou noir. À peine prononcé. Il suffit de déplacer le S de cascade, de le remplacer par un R et de le doubler tout en gardant la même structure des syllabes avec le même rebond pour former le mot carcasse. Il évoque tout autre chose que le fluide, mais plutôt les crissements des épaves concassées. Le R carnassier, meurtrier, a remplacé la souplesse et le zeste du S. Ce dernier doublé ne se fait plus léger, mais étouffant, enserrant comme un serpent. La cascade s'étalait devant moi éclatante. Elle roulait sur les pierres patiemment polies. À mes oreilles bourdonnait une ritournelle tonitruante, comme si la vie même déboulait dans le lit de mon âme éblouie.